Кӑҫал республикӑн агропромышленноҫ комплексӗнче 3 миллиард та 500 миллион тенкӗлӗх 60 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Нумай районта фермӑсем тунӑ. Сӑмахран, Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Коминтерн хуҫалӑх ултҫӗр пуҫ ӗне валли вите хута янӑ. Патӑрьел районӗнче вара выльӑх-чӗрлӗх пусса тирпейлемелли цеха тата ферма ҫуртне ӗҫе кӗртнӗ. Анатолий Лялькин фермерӑн хӑна пухма сӑлтав пур. Хуҫалӑхра 175 пуҫ пӑру валли вите туса пӗтернӗ. Тахҫан сысна ферми пулнӑ ҫурта тӗпрен юсаса ҫӗнетме Лялькинсене грант пулӑшнӑ. Ӑна вӗсем ҫемье фермисен конкурсне хутшӑнса ҫӗнсе илнӗ. Ҫак конкурсра эпир 10 миллион укҫа-тенкӗ илтӗмӗр. Хамӑр правительствӑран пулӑшрӗҫ илме ҫавӑн пек пире ӑнланчӗҫ, пулӑшма хирӗҫ пулмарӗҫ. Тав сӑмахӗ каласа парасшӑн. Анатолий Лялькин хуҫалӑхне тӑватӑ ҫул каялла йӗркелесе янӑ. Ун чухне те патшалӑх программипе усӑ курнӑ. Ӗҫе пуҫӑнакан фермер миллион та 100 000 тенке тивӗҫнӗ. Ҫак укҫапа ферма витине юсанӑ. Эпӗ кунта тӑваттӑмӗш ҫул ӗҫлетӗп. Ҫӗнӗ мӗн фермерский хозяйство уҫнӑранпах Лялькин Анатолий Петровичӑнне. Малтанхи фермӑра ӗнтӗ алӑ вӗҫҫӗн ӗҫ нумайрахчӗ. Халь ӗнтӗ вот ҫӗнӗ ферма уҫнӑранпа ҫавӑн пек алӑпа пит ӗҫлемелле мар. Навоз ӗнтӗ он хӑй транспортер хӑй механизированный чупать. Ҫӗнӗ фермӑра условисем лайӑх. Выльӑх йышне те ӳстерсех пыраҫҫӗ. Халӗ хуҫалӑхра 146 пӑру вӑкӑр. Талӑкне кашни килона яхӑн ӳт хушать. Кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра фермер 52 тонна ытла аш-какай туса илнӗ. Ултӑ ҫын ӗҫлетпӗр. Ку фермер хуҫалӑх ертӳҫипе пӗрле ултӑ ҫын. Зарплата паянхи куна 18, 19 пин тухса пырать. Кӑмӑллӑ ӗнтӗ ӗҫлес. Тата ӗнтӗ пирӗн зарплатине малалла ӳстерессе те шутлатпӑр. Йывӑрлӑхсем ҫине шутласа тӑмалла мар, яланах малалла пӑхса пымалла пуль тесе тӑрап. Анатолий Лялькин пекех аш-какай туса илессипе ӗҫлекенсемшӗн пӗлтерӗшлӗ объект Шӑнкӑртамра уҫӑлчӗ. Выльӑх-чӗрлӗх пусса тирпейлемелли цеха Земдихановсем хӑйсен укҫипе тунӑ. Вӗсем пуҫларӗҫ кӑҫал май уйӑхӗнче, уже ноябрь уйӑхне вӗсем туса лартса хучӗҫ. Пирӗн Шӑнкӑртам сельский поселени тӑрӑхӗнче ӗнтӗ ултӑ убойный цех пур. Паян вон ҫиччӗмӗш цех уҫӑлать. Тата икӗ цех тума пуҫланӑ. Вӗсем пока худа кӗрсе кайман-ха. Эпир туса илнӗ какая 20 процентне яхӑн ытти кӳршӗ регионсене ӑсататпӑр. Йӳн какая, ҫав какайран хамӑр панче продукци туса илес, пахалӑхлӑ продукци туса илесси, доль глубокой переработки те пӗрне. Вот ҫав дольӑна ӳстересси хамӑр республикӑра тӗп тӗллевсенчен пӗри. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек цехсем уҫӑлнин пӗлтерӗшӗ пысӑк тесе шутлатпӑр. Сӑмах май, Земдихановсем ҫывӑх вӑхӑтра шӑпах аш-какай тирпейлемелли цех тума пуҫласшӑн. Тухӑҫа пуҫтарса кӗртнӗ хыҫҫӑн йӑлана кӗнӗ йӗркепе Патӑрьелсем те кӗрекере савӑнчӗҫ. Чи тӑрӑшуллисене наградӑсем парса хавхалантарчӗҫ. Ҫитӗнӳсем курӑмлӑ. Кӑҫал республикӑри экономика конкурсӗнче район пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫӗр ӗҫченӗсен тӑрӑшулӑхне Раҫҫейри ылтӑн кӗркунне агропромышленноҫ куравӗнче те пӗрре мар палӑртнӑ. 2017 ҫулта районти ял хуҫалӑх предприятийӗсем унтан ултӑ медальпе таврӑннӑ. Ҫуркунне хамӑр умма лартнӑ тӗллевсене эпир пурнӑҫларӑмӑр тесе калама пултаратпӑр. Вӗрентес вӑтамран 28 центнертен кая мар тӗш тырӑ туса илесшӗнччӗ. Пурӗ 40 пин тоннӑран кая мар тесе вӗсене эпир пӗтӗмпе пурнӑҫларӑмӑр. Пурнӑҫларӑмӑр. Унсӑр пуҫне эпир ял тӑрӑх пуҫлӑхӗсен умӗнче лартнӑччӗ тӗллев кашни ял тӑрӑхӗнче пӗрер инвестици проекчӗсене хута ямалла тесе. Пӗтӗм 19 ял тӑрӑхӗнче пулса пӗтермерӗ пулсассӑн та нумай ял тӑрӑхӗнче Ҫакӑ сен тоже пурнӑҫларӑмӑр. 2018 ҫул валли те плансем пысӑк. 2000 яхӑн пирӗн акӑнман ҫӗрсем юлнӑ. Эпир ӑна 18-мӗш ҫулта веҫ хуҫисене тупса акса туса пӗтересшӗн. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Патӑрьел районӗнче тӑватҫӗр пуҫ ӗне тата пин пуҫ качака валли ферма хута яма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Анастасия Евгеньева, Виктор Степанов.